Bienveni dan Metie pou sa semenn la. Kouma ou kone, Metie, se enn platform kot nou met an valer bann zom ek bann fam ki par zot savoir-fer, zot pasion ek zot langazman kontribie pou devlopman nou pei. Ek zordi nou ena plezir pou al rann vizit enn bann pli ansien tayer ki abit dan Semin Grenier. Li ena 85 an ek pandan plizier deseni li finn konfeksionn ek retous bann linz pou plizier zenerasion. Mo apel Rohit Moussaï, mo abit a Semin Grenier e mo enn tayer. Mo metie se tayer e tou letan mo finn aprann samem, me mo finn fer samem. E kouma eski ou finn dekouver sa metie la? Ou kone, ler mo ti vinn lekol, ler mo'nn fini lekol, paran ti enn tipe mizer. Alor, mo papa finn anvway mwa avek enn misie pou al aprann tayer. Parski mo pa ti kapav al kolez. Sa lepok la, mo pa ti kone mem ki apel kolez. Samem mo, lerla mo'nn aprann tayer. E kouma sa ti pase alepok kan ou ti fek dekouver sa metie la? Eski ti fasil? Ah, li ti bien difisil, parski premierman, sa misie la montre nou ki manier bizin trap zegwi. E trap, met lede dan ledwa. E si ou pa met lede dan ledwa, ou gagn bate. Ek ou bizin konn trap zegwi, si ou pa konn trap zegwi, ou bizin trap zegwi dan bout. Pa trap zegwi omilie ni deryer. Sa montre ki li ti pe montre. E si ou pa adapte, li dir ou kite ale. Pa res la kot li. E donk ou finn persevere. Wi. Eski ou rapel ki bann premie linz ki ou ti fer? Ah, bann pantalon. E nou ti a de kamarad. Enn la ti, kouma dir, fer semiz, e mwa, mo ti pe fer pantalon. E li, li'nn aprann plis semiz. E la dernie kou, mo osi, mo fer semiz, mo fer tou. Pantalon, semiz, tou, li osi. Me pli mo metie ti, mo ti pe fer bann pantalon. Ou pe rakont nou ki ou finn swazir persevere dan sa metie la. Wi. Me ki bann kalite esansiel ki ou trouve ou ena pou fer sa? Ou kone, seki esansiel, mo ti kontan pou abiye. Abiy bann personn, e mo kontan trouv bann personn bien, bien abiye, bien zoli. Abe mo ti oule aprann samem metie pou mo kapav, kan mo trouv enn dimoun bien abiye, mo bien, bien kontan sa. E donk, kan ou fini ou aprantisaz, ou finn ouver ou prop latelie. Wi. Rakont nou kouma sa finn koumanse. Wi. Alor, ler mo'nn aprann depi zanfan, depi mo'nn vinn laz de 23 an. Lerla mo'nn marye. Ler mo'nn marye, mo patron dir, "Non, aster bizin ouver enn latelie pou twa." Alor, mo'nn ouver enn latelie a Lakrwaze Semin Grenier. Mo finn travay, travay depi 1974. Lerla, ti ena enn kamarad ti pe travay Bel Ombre. Ti pe fer iniform. Li dir mwa, non, me li, li pe parti, li pe al an Angleter. Me nou ti aprann travay ansam. Li dir mwa, al travay dan mo latelie. Mo'nn ferm mo latelie isi, mo masinn, mo sizo, tou mo zafer inn res anplas dan latelie la. Li osi, tou so zafer ti res anplas. Mo nek al laba, nek ouver latelie, travay. Travay, travay, travay. Lerla mo'nn koumans gagn mo bann staff de Bel Ombre. Lerla mo'nn koumans, bann staff inn konn mo kapasite ki mo travay. Zot tou finn vinn donn mwa travay. Mo'nn oblize travay avek mo ti kapasite ki mo ena. Lerla, ale, ale, ler bann zanfan finn ne, mo finn ena kat zanfan. Si ou pe trouv mo lakaz, si ou pe, sa, mo'nn aprann, mo'nn travay avek mo kapasite, mo'nn aste terin, mo'nn aranz lakaz, zis par devan la, par isi, mo ti garson la, inzenier la, limem ki finn ed nou boukou. Si azordi nou finn ariv lor la. Me pou lemoman, mo pa mank nanye. Mo bien, mo bien. Nou revinn lor metie aster. Wi. Nou pe trouve dan ou latelie, ou ena bann masinn ki dat de tre lontan. Wi. E ou finn swazir travay touzour avek sa. Exak. Kifer? Ou kone, masinn la, mo bien kontan masinn la. Masinn la inn bien travay. Ler mo ti gagn a laz de 16 an, mo ti aste sa masinn la. Zet azordi, me masinn ankor. Me masinn la finn anpann, mo'nn zet masinn. Me mo finn met enn lot masinn lor la. Me pedal la, limem sa. Apre sa, mo'nn aste bann elektrik. Ler bann elektrik inn sorti, pou mo pa fatig mo lipie, mo finn met bann laparey dinamo elektrik pou fer masinn roule. Me mem sa, aster la, mo pa tro kontan elektrik la, mo tir li, mo travay ek mo lipie. E nou finn trouve osi ki avek letan, kanmem, ou tayer depi apepre 70 an, ou dir nou, wi, wi, ou finn trouv pa mal lamod, pa mal evolision finn arive. Kouma ou finn adapte? Boukou. Ou kone, touletan nou finn aprann, mo get bann personn kouma abiye, mo get bann fim. E sirtou kan ou get bann fim, sirtou kan ou get fim franse. Tou bann Franse, zot abiy pli bien ki bann Angle. Sa, lerla mem ki nou gagn labitid an gete ki manier soz. Abe, kan mo get enn zafer, mo fini fer lexperyans ki manier li finn travay. Mo rod fer koumsa. E mwa, zame mo finn travay lor patron. Zame mo finn trase lor papie, sipa mo get enn dimoun, ena dimoun so zepol pli ba, me ou bizin konn travay, ena dimoun so zepol ot, ena dimoun ki li kourbe, ena dimoun ki li res drwat, me tousala, sa metie la, ou bizin aprann tousala. Li pa routinn ki, koumadir, ou nek met patron, ou nek taye anplas. Non, non, non. Aster, eseyaz. Kan nou fini fer enn, nou pou fer enn veston, mo fini taye, mo pou dir li, tel zour li vinn eseye. Ler li fer enn eseyaz, abe, parfwa, si nou tou lekor la pa tro, tro normal, lerla nou fer li fer de eseyaz. Sankwa nou, enn sel eseyaz. Enn sel eseyaz, avan mo koumans travay, mo fini fer so eseyaz, lerla mo bizin rekas. La, li lor fofil la. Mo fini tir li lor fofil, mo mete, mo koumans travay ar li. Aster ler pou travay ar li, mo ena bann fournitir ki apel sa saydok. Ti ena dok, ti ena dikrin. Me avek lamod, sa pe sanze, sanze, depi aster finn ena vizlinn. La mem mo'nn fer enn kostim ek so zile tou, li ankor la, misie la pa ankor vinn seye. Alor, sa nou metie, e mo, kan mo al aste fournitir, mo ti pe al aste pou li. Isi nou pa gagne. Bann fournitir ki nou bien bizin, nou pa gagn fournitir la. Isi nou bizin al absoliman pou li. Lontan ti ena magazin Rostom. Ti pe al soz, aster la, mo ena enn lot kamarad ki apel Nizam, dan rout de Pamplemousses. Laba mo al aste fournitir, mo amene, mo travay. Alor, sa mo montre ou, sa apel sa karo tayer. Lontan, bann karo ti pe vini, ti pe leze. E aster, ler metie ape grandi, vinn tayer, ler nou gagn bann gran, gran kostim pou fer, letof, bann letof angle, be nou ti bizin bann karo ki inpe lour. Alor, sa, nou bann karo lour. Alor, lerla, isi, inn forze isi, a Moris. Lerla, be nou aste sarbon par bal. Lerla, nou met ladan. Alor, sa, ler nou fini mete dan so gri, e apre sa, par deryer, li ena enn trou ki sa, li ouver. Ler rantre, lerla, li pou alim sa karo la. Apre sa, si ou le tegn karo la, ou ferm sa soz la. Alor, li ferme. E isi, ou met sarbon, e isi, enn take, ou nek pe. La, ou lev ou karo. La, bann kostim ki ou ena pou repase, ou repase ek sa. Ou trouve, sa la li fre, selman kan li so, lerla li pou repase li. Aster, Mo montre ou enn lot. Sa, karo. Mo ena enn lot zafer ki nou apel sa demilinn. Sa, demilinn, sa, kan nou pou fer enn veston, kan nou pou prepar so fournitir, ler nou pou met letof la ar li pou nou zot, lerla nou met li lor la pou nou fofile. Lerla, sa kouma li res plat, sa li res plat parey koumsa. Aster, si ena pou donn li so form enn veston, lerla li travay lor la. Li travay koumsa. Amezir li koumsa, nou vire, nou fer li vinn koumsa, li vini mem, li vini mem koumsa, sa, tousala, lerla nou gagn fasilite travay ar sa. Ala sa nou bann travay. Alor, Misie Rohit, mo anvi poz ou enn kestion. Zordi, nou pe trouve ki prêt-à-porter li partou. Wi. E ou, ou finn swazir pou res touzour dan lasinplisite, me osi dan personaliz bann vetman. Wi. Ki ou panse lor tousala, ou? Wi, madam, mo bien kontan. Ou kone, kan ena dimoun vinn get mwa pou fer bann kostim, mwa mem mo dir zot aster la, kone, mwa, mo santi mwa inpe fatige. Me mo kapav fer, mo pa dir non, me li pou pran enn tipe letan. Lontan, mo'nn deza fer enn kostim, pa mem dan enn semenn, mo fini fer enn kostim net. Mo tousel travay, hein. Aster, mo dir li, gete, si to le fer enn kostim, to amenn mwa. Nou al dan magazin, mwa, mo pou swazir. Twa, to get to latwal, to desin. Mwa, mo pou swazir bann tisi ki li valab. Lerla, mo pou fer li pran. E mo pou get so travay. Si ena enn defo dan sa travay la, ler li fini pran li, mo pou dir li, be les mwa, mo aranz li dan to manier. Parey kouma aster la mem la, mo ena enn linz ki mo pe prepare la, ena enn garson pou al marye, ena enn kostim lot bizin pou fer, parski parfwa li enn tipe tro las. Alor, ou kot ou bizin sere, lamans tro long, ou bizin fer li vinn kourt, lamans tro kourt, seki bizin fer long, nou, mo fer li long. Sa mo bann metie ki mo kapav fer, mo lexperyans ki mo ena. E avan ki nou termine, mo ti anvi revinn lor enn kiksoz, nou finn trouve ki ou osi fer travay sosial dan ou vilaz. Wi, wi. Kouma ou trouv letan pou fer tousala? Wi, ou kone, mwa enn lom relizie. Ler mo'nn vinn a Chemin Grenier, ler mo'nn marye, lerla mo'nn rant dan sosiete Arya Samaj. Sosiete Arya Samaj, pa mem apre enn an, zot inn fer mwa vinn prezidan. Mo finn fer 15 an prezidan sa sosiete la. Mwa, mo le dir, mo kapav fer 2 an, 3 an, apre renouvle, lezot, zot dir mwa non. Parski kifer, zot trouv mo administrasion, manier ki mo'nn amenn sosiete, zot bien, bien kontan. Sa, bann travay sosial, mo bien, bien kontan sa. Antouka, Misie Rohit, nou remersie ou ki ou finn rakont nou parkour zordi. E pou nou revinn inpe a ou metie de tayer, wi, ki mesaz ou ti ena pou adres bann zenn zordi, parski se enn metie ki nou pe trouv pe disparet, ki ou ti anvi dir bann zenn? Mwa, mo dir bann zenn, si zot posib, mem ki si zot pe travay par la, enn lot travay, me esey aprann, parski li pa tro tar pou aprann. Zame okenn metie li pa tro tar pou aprann. Selman si ou met lide bien, ou pou vinn enn bon, bon tayer.